Ang Ginoo madaha iyo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Mateo. Nagsiring Jesus sa niya mga tinunan, an pag-abot han anak han tao, masusugad han hinabo han panahon ni Noe. Sugad han mga adlaw nga waray pa ang lunop, nagpinangaon nga nag-inirignom ang mga tao. Nagaragsawa ang kalakinan ng kabayinan, tubtuban adlaw han pagsulod ni Noe ang arka. Waray makasabot ang mga tao kung ano ang mahinanabo nga dahan pag-abot han lunop, nga nigin-ano dira nga tanan. Amo manliwat ito ang mahinanabo kung umabot na ang anak han tao. Ito nga panahon, duha ka tawoin magkatrabaho, uma. Kukuhaon ang usa, ngan ibibilin ang ikaduha. Duha nga babae in magigiling in pagkaon, kukuhaon ang usa, ngan ibibilin ang ikaduha. Sanglit pagbantay, kay diri ka mo maaram kung sano nga adlaw ang pagkanhi ang iyo Ginoo. Hinumdumi ininiyo, kung maaram la ang amay han panimalay, hantak na han pag-abot han kawatan, magaagma mantahiya, nan diri matugot nga makasulod han niya balay ang kawatan. Sanit tungod hini, kinahanglan nga dayuday andam liwat kamo, kay maabot ang anak han tao hatak na nga diri niyo hiya pamumulaton. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdiyawon ka, Kristo.